Mau ngapain lu? Gue mau lo tanggung jawab. Tanggung jawab? Mau lu ngapain? Mau gua apa-apain juga. Dia juga gua nih. Hancur lebur. Pokoknya gue mau lo cariin gue kontrakan. Tapi gue ada beberapa syarat. Gue mau kontrakan itu gede. Gue mau kamar mandinya tuh ada water heater dan gak basah. Dan gue mau kamar gue ada AC-nya. Udah sekalian gue bikin BPJS lu. Kacamata sampai ludes pokoknya. Harus habis ini gue jual. Bismillahirrahmanirrahim. Kacamata, Bu. Kacamata. Wah, Mata kacamata belum laku-laku juga. Minggir! Astagfirullahaladzim. Ya ampun, gue udah segede gini masih ditubruk aja lu. Ah, Ya Allah, dagangan gua hancur begini nih. Ilah, gimana dong ini? Gue dari tadi udah bilang minggir ya ke lo. Lo yang gak denger kan? Lo tadi gak denger kan tadi gue ngomong apa? Ya ampun, ini orang Aduh, lo jangan nyalain gue deh. banget dah. Dagangan gue. Di, habis nih kalau nggak ketemu sama si bos. Tenang aja, Luna pasti ketemu. Mana? Ayo kita cari. Ayo, ayo. Akhirnya kabur juga, akhirnya kabur juga. Hah, enak amat lu. Bisa gak sih lo gak berisik? Gue juga gak bakal kayak gini. Kalau misalnya gue tuh gak bakal ketahuan. Lagi pula yang seharusnya protes tuh gue tuh gak sih? Duh, waduh. Lo dari tadi gue suruh untuk minggir, lo gak minggir. Gua gede banget diri di situ. Wah, nggak waras nih cewek nih. Barang dagangan gua gimana nih? Aja lu. Itu tolong liatin bodyguardnya di mana. Jangan tinggalin gue. Tinggalin gue, tinggalin gue. Bodoh amat lu. Untung kamu boleh cepat pulang. Makanya kamu itu harus jaga kesehatan. Mama nggak mau terjadi apa-apa sama kamu. Mama ambil minum dulu ya, minum obat. Ma, ada telepon. Mama. Halo. Penyidik. Ma, ada telepon nih. Ya? Iya, Pak. Nanti saya telepon balik. Ya. Siapa, Ma? Namanya penyidik. Iya. Untuk teman Mama. Dia mau cari tahu soal suaminya. Ya udah, kamu minum obat dulu. Yuk. Astagfirullahaladzim. Mimpi apa gue ya? Dagangan belum habis. Badan pada lecet semua. Tunggu. Yah, dia lagi aja. Aduh, aduh, aduh. Mau ngapain lu? Gue mau lo tanggung jawab. Tanggung jawab? Mau lu ngapain? Mau gua apa-apain juga. Dia juga gua nih. Hancur lebur. Pokoknya gue mau lo cariin gue kontrakan. Tapi gue ada beberapa syarat. Gue mau kontrakan itu gede. Gue mau kamar mandinya tuh ada water heater dan gak basah. Dan gue mau kamar gue ada AC-nya. Udah sekalian gue bikin BPJS lu. Kalau mau tidur gue indung-indung. Enak aja. Dengerin ya. Nih, gue jelasin kronologisnya. Tadi gue lagi jalan dalam keadaan aman, tentram, dan terkendali. Angin sepoi-sepoi. Tiba-tiba lu datang dari jauh. Gubrak. Gue niblak. Nih, sama dagangan gue hancur semua. Lu harus ngerti, yang harus tanggung jawab tuh lu, bukan gue. Nih ya, dengerin. Pokoknya lu sekarang nyah dari hidup gue. Gue pengen ketenangan, lahir batin. Hah? Mau kemana lo? Benerin AC. Tunggu! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana aja sih Kak Ayu? Ella, adik empok yang teh lalatnya nggak pindah-pindah, yang cantiknya blak-blak. Marah mulu. Biasa, Kak Ayu tadi habis keluar ada urusan penting sama Andre. Oh, jadi sekarang yang bagian ngepel Kansa, terus Kak Ayu enak-enakan jalan-jalan gitu? Ya Allah Kansa, ya udah maaf. Sini Kak Ayu yang gantiin deh. Sini. Nih, ngepel. Ngoceh aja lu ngepel doang. Masya Udah, Allah. ngepel dong. Udah. Aduh, Kak Ayu gimana sih kok embernya jadi tumpah? Tuh kan liatin tuh, jadi kan lantainya kotor, basah, becek. Iya gimana sih, masa ngepel doang nggak bisa? Perasaan tadi gue ngepel tangannya ke sono. Kok itu ember bisa ngejar gue? Ya Kak Ayu ngepelnya nggak bener, gimana sih masa ngepel doang nggak bisa sih Kak Ayu? Tadi gue ngepel sih. Ih, jangan. Stop. Berisik aja kerjaannya, Masya Allah. Jangan berisik. Aduh, lu bisa nggak sih diem? Gue dengerin lu ya. Yalah, berantem lu kayak anjing sama kucing. Tom and Jerry dong. Tuncing, Kak Ayu tuh. Masa ngepel doang nggak bisa sih? Lihat tuh lantainya jadi basah, becek. Pasti lagi mikir yang aneh-aneh kan? Makanya itu nggak fokus tuh, lihat. Diam. Gua kata diam. Ya Allah, lu ngerti apa kagak sih kalau gua kata diam? Diam. Berisik aja lu. Ih, Enci kok jadi nyalahin Kansa sih? Udah jelas-jelas Kak Ayu yang salah. Gimana sih? Nggak adil banget jadi orang tua. Ngeselin. Ih, bete. Kagak ada yang belain daun mangkok. Elah. Ayo. Kenapa sih lu masih ngejogok di sini aja? Ini lagi empo udah ajakin ngobrol aja ya? Dia orang ini lagi ngepel no tadi si Kansa bocah tiba-tiba ember jatuh begini, be. Udah dah, udah kagak usah pakai ngepel mulu. Kagak kuliah lo? Kuliah. Ntar siang. Udah siang enak. Udah sana berangkat. Matahari aja belum memanggil diriku. Udah ntar cing yang panggil matahari. Ini sini cing, tolongin dah. Ente kuliah mendingan dah. Udah cepetan deh sekarang. Ntar kelar langsung deh mandi. Iya, abis ini berangkat jalan kuliah deh. Oh, susah banget ya anak ya. Tahu. Sini dah anjing yang ngerjain dah lu pergi kuliah. Beneran mau nolongin? Lah iya pan lu belum mandi, mau kuliah, mau apa. Sini. Ntar embernya nggak mau lagi. Allah, emang ember punya nyawa. Ya deh. Sini udah ribet banget sih lu, gua gebok bolak-balik gagu. Bye-bye, kulitnya nempel di lantai. Ya Allah, lu kata gua kerupuk kulit apa yang dicium? Ya Allah, lu punya ponakan ya, Masya Allah, ribet semuanya. Yuk tunggu yuk. Ngapain lu kesini? Aku pengen kasih tahu sama kamu soal Nadia. Apalagi, hah? Lo mau nuduh gue soal Nadia? Gue juga nggak bakal macem-macem dan gue juga ngapa-ngapain sama Nadia. Gue juga ikut prihatin atas apa yang terjadi sama Nadia. Yuk, aku percaya sama kamu, yuk. Percaya. Tapi aku pengen ingetin kamu soal ibunya Nadia. Kamu harus tahu, yuk. Ibunya Nadia itu orang yang ambisius, keras kepala, egois. Dan aku nggak pengen dia ngapa-ngapain kamu. Ya. Tapi kamu tenang, yuk. Selama masih ada aku bakalan selalu ngejagain kamu. Aku bakalan ngelindungin kamu. Ya udah, makasih. Tapi asal lo tahu ya, gue bisa jaga diri gue sendiri. Kamu kenapa sih? Selalu keras kepala. Banget. Kak Ayu, Mandala, ngapain ya mereka berdua? Yuk, kamu nggak usah sok tegar. Aku tahu, kamu tuh banyak masalah. Selama masa kamu yang bertubi-tubi, terus kamu lagi di drop out dari kampus. Kak Ayu di DO. Aku kayak gini karena aku sayang sama kamu, karena aku peduli sama kamu. Kamu harusnya ngerti.